Diagnóstico del sistema de energía activado. Fase 1. Destruir objetivos para cargar arma de energía y activar ráfaga de misiles. Ráfaga de misiles nivel 1, lista. Diagnóstico completado. Fase 2. Cargar la andanada de misiles a nivel 2 para destruir 4 objetivos a la vez. Ráfaga de misiles nivel 2, lista. Diagnóstico completado. Fase 3. El daño agota la energía del arma. Cargar la andanada a nivel 2 y destruir 4 objetivos activos para completar la prueba de diagnóstico. Ráfaga de misiles nivel 2, lista. Diagnóstico completado. Simulación completada. Batman, un transporte está desplegando más tanques en los estudios Panessa. Avisé a la policía para que salga de la calle. Ya voy para allá. A todas las unidades, soy el comisionado Gordon. Hay numerosos tanques hostiles desplegados por la ciudad. Están atacando Ciudad Gótica. Quiero a todo el mundo de regreso en la comisaría. No estamos equipados para esto. Gracias a Dios hay alguien que sí lo está. Jim, tus hombres pueden volver a patrullar. Los tanques ya no están. Gracias a Dios. Esperemos que no haya más. No cuentes con ello. Necesito la celda de aislamiento que está en el TPCG. Llevo a Hiedra. Control, aquí Halcón 4. Desde aquí vemos el cuerpo que encontraron en el puente Sercha. ¡Cambio! Es lo que creo que... Me alegro de verte, Batman. Llévala a las celdas del piso inferior. ¿Qué carajo? ¡Alto el fuego! ¡Es Batman! ¿Qué demonios es eso? ¿Estás bromeando? Creí que nos estaban atacando. ¿Algún avance en el análisis de la toxina? Necesito un poco más de tiempo. Pasa por la torre del reloj y te pondré al tanto de mis avances. ¿Dónde aprendiste a conducir? El espantapájaros te va a destrozar, Batman. En serio, ¿por qué te importan estos sacos de carne? ¿Protestas? La calle es un campo de batalla. No tenemos hombres ni recursos.
Bueno, mira quién vino. Hiedra. Es el menor de mis problemas. ¿Está lista la cámara de aislamiento? Seguro que vas a darle un buen uso. Ah, genial. Otra celda. Ahora que estoy encerrada, ¿te sientes mejor? La realidad es esta. Ya no controlamos la ciudad. Nadie nos rescatará. Y la escoria de las calles hará lo que pueda para asegurarse de que eso siga igual. Todos han tenido la oportunidad de evacuar y han tomado una decisión. Tienen mi palabra de que cuando esto termine, tendrán una mención. Ya he escuchado esas excusas, señor. Responde el teléfono, maldición. ¿Estás ahí? ¡Rayos! Hay 6 de nuestros helicópteros en el cielo, pero no se confundan. No controlamos la situación. Hasta que no sepamos a qué nos enfrentamos y no tengamos pistas del espantapájaros, la prioridad será trincherarnos aquí y sobrevivir. ¿Preguntas? Bien, voy a dar otra pasada para asegurarme. Prioridad 1. Estamos aquí para salvar vidas y eso empieza por las de los demás agentes que hay aquí. Quiero un mínimo de 4 hombres en el tejado en todo momento y un grupo de 6 patrullando el perímetro. Mi gente está muriendo. ¡Púdrete! Burócratas. Estamos solos. Nos encargamos, Jim. ¿Qué tenemos? Tenemos problemas en toda la ciudad. Cash, un resumen. Bien, veamos. Primero, perdimos el contacto con los bomberos de la 17. Tenemos sus últimas coordenadas, mas es imposible sobrevivir fuera solo por mucho tiempo. Y luego está esto. Apareció un cadáver. No hubo tiempo de examinarlo a fondo antes de la evacuación, pero los forenses estaban sorprendidos y asqueados. Además, varias personas vieron al acertijo rondando por la estación. Conociéndolo, no debe ser nada bueno. Mira, sé que estás ocupado, pero cuanto hagas ayudará a salvar vidas. Está bien, Jim. Hay alguien trabajando en lo del espantapájaros. Veré qué puedo hacer. Muy bien. Hay un equipo básico registrando el sur y el oeste. Me ocuparé de eso luego. Mi prioridad es el espantapájaros. Buena suerte, Batman. Fernández, aquí Gordon, informa. Sí, pobre desgraciado. Si descubre lo que hizo en el restaurante, no podrá perdonárselo jamás. ¡Hey, Batman! ¿El espantapájaros se te fue de las manos? ¡Me rompiste la muñeca por nada! Tenemos planes para ti, Batman. También para tus amigos. Hoy será la noche en la que por fin... Sí que mejoraron esta cosa. Apoyo aéreo vio cómo se convertía en un tanque. ¡Genial! Buenas tardes, señorías. Espero que el coche esté a la altura de sus expectativas. Mal que te quedaste. ¿Quiere agradecérmelo, señor? Limítese a no salirse de la carretera. En breve tendré nuevas actualizaciones. Despojos de Gótica. Tengo un mensaje para ustedes.
a los pántanos que se quedaron atrás para sacar el cadáver aún fresco de la ciudad. Diviértanse. Están bajo mi protección. A los cobardes temblorosos tras los muros de la comisaría no se les perdonará. Y a Batman ya te vencí. Vacié tu ciudad con un vial de toxina y unas cuantas amenazas. Así de fácil destruí la seguridad que les daba. Y cuando amanezca el fin, cuando Ciudad Gótica ya está en ruinas y centre mi atención en el resto del mundo, el legado de Batman. Identidad confirmada. Entraré en la baticueva y revolveré tus cosas. Lograste separar los componentes por completo. Pero ahí no hay nada que rastrear. ¿Y si lo investigamos con otro enfoque? ¿Y si en vez de la toxina, nos centramos en su proceso de fabricación? ¿Cómo no lo vi antes? La reacción emite una radiación única. Escanea la ciudad y busca la señal de energía. Nos revelará dónde Crane fabrica su toxina. Movilizar los satélites nos llevará unas horas. No tenemos tiempo. Usaré la antena de los estudios de cine. Bruno, hablé con mi padre. Detesto mentirle. Me matará si se entera de que sigo aquí. Sigue culpándose por todo. Lo detendremos. Jim, sabemos cómo encontrar la base de operaciones de Crane. Menos mal. ¿Qué puedo hacer? Prepara a tus hombres. Cuando tengamos su ubicación te lo haré saber. Muy bien. Tendríamos que haber evacuado. No. Está dañado. Tendré que darle energía a la antena directamente. Hola, señor Díaz. ¿En qué puedo ayudarlo? ¿Está listo el cabrestante para utilizarse? Funciona al 100%, a no ser que pretenda subir con su coche por la pared de un edificio. Me leíste la mente. Es mi trabajo, señor Díaz. La batiala está en camino.
Improvisaré. El cabrestante necesita un punto de anclaje. Una vez acoplado, dé marcha atrás. Y tenga cuidado con el coche, señor Díaz. Es único en su especie. Control, el camión de la estación de bomberos 17 está al oeste de Dixon Dock. ¿Hay alguien buscando al equipo? Cambio el curso. Hay muchos rumores en Arkham. Creen que has cambiado, que lo mataste. Yo sé que no. Sé que hay líneas que incluso Batman tiene miedo de cruzar. El punto de anclaje se acopló al muro. No podré moverlo con el batimóvil, pero tal vez pueda soportar su peso. Confirmado. Agitadores divisados en el Cauldron. Cambio y fuera. Oráculo, la antena de radio ya tiene corriente. Muy bien, ya estoy conectada. Acabo de hablar con Robin. Deberías hacer lo mismo. Bruno, me necesitas. Encontraremos a Crane más rápido. Tu trabajo es más importante, Tim. Puede esperar una noche. Te ayudaré. Lo tengo bajo control. Ay, bien. Oye, llámame de vez en cuando. Somos compañeros. Solo intenta ayudar, ya sabes. ¿Está lista la antena? Sí. Necesitamos una torre de microondas para triangular la posición del espantapájaros. Hay una en Falcone Shipping en el Cauldron. La marqué en el mapa. Gracias, Oráculo. Halcón 5 a control. Tenemos agitadores en Bleak Island. Cambio.
la antena? Los hombres del espantapájaros vigilan la antena. Debo evaluar la amenaza y planear el ataque. Si pasa eso, toda la operación se irá al demonio. 5 soldados, todos armados. Si me descubren, matarán al rehén. Debo alcanzar el punto elevado para conducirlos afuera. Os dijo que lo hará. En mi opinión es un paranoico. Ese gas suyo le quemó los sesos. Me gustaría verte diciéndoselo a la cara. ¿Estás bromeando? Me da cosas a mirar. Si consigo separarlos, será más fácil neutralizarlos. ¿Oyeron? Hay alguien ahí. Los dos, echen un vistazo. La puerta se queda cerrada. No correré riesgos. Sí, jefe. Esta noche, la ciudad es nuestro juguete. Aunque el murciélago asome la cara, somos 3 contra 1 y tenemos algo. Será rápido, pero no tanto. El espantapájaros no será comprensivo si fallamos. Hay 3 soldados más adentro. Creen que estarán a salvo si no se separan. Lucius, tengo a 3 hombres armados y un rehén. Debo eliminarlos antes de que reaccionen. ¿Está listo? Láminas flexibles sobre una capa de fluido MR. Se moverá más rápido, golpeará más fuerte y asustará más. Envíalo, Lucius. Ahora. Volando, señor Díaz. Las capas externa e interna del traje están hechas de una malla entrelazada con baño de titanio. Lo que se encuentra entre ambas capas es lo interesante. El fluido MR de Diastex endurece como respuesta a los impactos. Este tipo de absorción de golpes le permitirá realizar contraataques más fuertes. Además, la armadura líquida es más flexible que las fibras que suele utilizar. Puede aprovechar la mayor maniobrabilidad para acabar con varios objetivos rápidamente, señor. El traje también es compatible con el mecanismo de eyección electromagnética del Batimóvil. Saldrá disparado como una bala de cañón. Hablando del tema, la nueva pistola de Rezón lo levantará igual de rápido. No tema, señor Díaz. El traje absorberá las G. ¿Qué tal le queda, señor Díaz? Activé los programas de entrenamiento con RA por si quiere asentar el traje o hacer algunas pruebas. 3 pistoleros, un rehén. Hora de poner a prueba este traje. ¿Qué diablos fue eso? ¿Pidió refuerzos? ¿Qué está pasando? ¡Silencio! Intenta hacernos salir. El traje nuevo es más ligero y manejable. Si me acerco sin que me detecten, puedo abalanzarme sobre ellos y derribarlos a los 3 en medio del caos antes de que sepan qué está pasando.
nosotros. Un balazo y todo se acabó. ¡Socorro! Oye, decían que eras rápido, pero nunca vi a nadie acabar con 3 tipos armados así. ¡Increíble! Estás a salvo. Enviaré a alguien para recogerte. Gracias. Prométeme que encontrarás a Crane. Hay que pararlo lo antes posible. Oráculo. Perfecto. Hice una llamada anónima a la policía. Irá uno para recoger al rehén. Vamos, conéctate. Ah, me encanta el traje. Ok, las torres están operativas. Voy por el espantapájaros. Necesito ambas antenas para detectar las frecuencias de microondas y de radio en Ciudad Gótica. Si localizo ambas frecuencias en un mismo lugar, averiguaré dónde fabrica su toxina el espantapájaros. Las frecuencias de microondas y de radio indican que el espantapájaros fabrica su toxina en Químico 6. Jim, la toxina sale de Químico 6. Allí encontraremos a Crane. Imposible. Tuve un equipo allí desde el inicio de la evacuación, como me pediste. Crane debió haberlos comprado. O algo peor. Estoy en la zona. Mi gente y yo vamos para allá. Espera que yo llegue, Jim. Estoy en camino.